بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера суннат хир ду вай, Дала мукъалахь. ХӀара суннат التسمية لمنع الضر. 142-ниг ду хӀара. АллахӀ Делан цӀе яккхар, оцу АллахӀ Делаца ша ларвар дехар, шех хила йиш йолуш долу вон дуй, и хӀума юхакхетийтархьама. ليس على وجه الحقيقة боху муаллифо, жайна яздинчо, бакъонца вай хьоьжуш цхьа а вац боху, يكشف السوء ويرفع الضر إلا الله. Хьо ма-дарра хӀумане хьажа ваьлча, хьоьх вон хӀума юхатухур долуш, я хила долуш долу вон хӀума хьуна тӀера хьалайор долуш, цхьа а вац хьуна, и веза-сийлахь АллахӀ воцург. وقد ذكر ذلك في كتابه. Дала субхьанаху ва таӀала и хӀума Къуръан чохь билгалдина боху, хьахийна цо и боху. Суратун-Намл чохь деана аят Дала доккхо: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Дала боху: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يجيب المضطر. Муттар волуш волу стаг, иза халон чу а вежа, цхьа гоччу хьеле нисвелларг ву иза, дан хӀума а доцуш висина волу. Принуждённый олу оьрсийн маттахь, гӀорасиза хилла, шен ницкъ баа боцуш, кӀел висина волу стаг ву-кх. И санна волчун цо кхайкхича, мила ву боху цуьнан жоп лур дерг. ويكشف السوء, цуьнан цхьа зе хилча, тӀаккха цуьнах цхьа вон кхетча, цхьа вон хӀума Ӏоттаделча цуьнан тӀе, цхьа хала болх цуьнан тӀе нисбелча, мила ву цуьнан тӀера дӀа а оьр берг? И болх, цо и доӀа дича, шега дехча, ويكشف السوء. Цуьнан тӀера я кхин волчун тӀера и вон болх, и вон цуьнан тӀера юхатухур дерг мила ву те? ويجعلكم خلفاء الأرض. Лаьтта букъа тӀехь шу летташ, цхьа чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа и чкъор вукху чкъорца нах буй, нехца, къаьмнашца хийца а луш. Мила ву и стаг оцу хьоле вирзича, цуьнан доӀанна жоп лур дерг боху Дала? أإله مع الله, АллахӀ Делаца кхин Дела вуй? Оцу керста наха, и Дела воцчуьнга кхойкхуш мел волуш волу, оцу керста нахах шайн-шайн делий бина. ТӀаккха Макка хьалха пайхамар заманга, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀуйшан Ӏибадат деш хилла и Ӏарбой. Кхечу махкашкахьа кхиболу делий бина, я жаӀарна хилийла иза, я кхин йолчун хилийла иза, мел дукха ду уьш. Цхьадолу дин ду бохуш, цхьадолу къаьмнаший баьӀнашкахь бу-кх и делий, массо а кепара цӀераш йолуш. ТӀаккха цара хьаьнге дехчий, цхьана адаман муьлххачунна къаьстина цхьана сингаттаме, цхьана балане вежа волчу стагана тӀе цхьа бала беанчу хенахь, цуьнан тӀера дӀа а оьриг мила ву боху? И АллахӀ воцург. Баккъалла цхьа а ма вац, и Дела воцург цуьнан тӀера хьал дӀа а оьр долуш. أإله مع الله, оцу АллахӀ Делаца кхин Дела вуй? Дера вац. قليلا ما تذكرون. Ма кӀезга хьехаме доху шу боху Дала субхьанаху ва таӀала. ونفى أن يكون كشف الضر عند غيره. И тӀедеана долуш долу вон хӀума, и Дела воцчуьнгахь, кхечуьнгахь и тӀера дӀадаккхар хилар дӀадаьккхина боху Дала. Дихкина иза, дохийна цо иза. ХӀокху Къуръан аят даладо цуьнан: وإذا مسكم الضر. Нагахь шуна цхьа вон балхо шух Ӏоттаделча, и муьлхха вон болх, муьлхха болуш болу вон болх шу хьакхабелчи, وإذا مسكم الضر في البحر, хӀорда чохь шу долуш, цхьа вон болх, цхьа хало шух кхетча, масалан, шу хӀордкеман тӀехь долуш, и хӀордкема буха даха доьлча, шу иза буха дахарх кхераделла а долуш, ضل من تدعون إلا إياه, боху Дала. ضل бохуш дерг тилавелла боху маьӀна ду эс деш. Тилавелла-кх массо а, и Дела воцург аша лоьхуш мел верг тилавелла-кх. Шу доӀанна жоп даларх, аша беш болчу кхайкхаман жоп даларх тилавелла, أي غاب عنه аьлла тафсирехь цуьнан. Вац-кх боху, и Дела воцург, хьуна и санна хало тӀееанчу хенахь, хьо хьайгахь болуш болу баланах хьалхаваккха и Дела воцург. ТӀаккха бусалба стагана тӀехь ду боху, билггал шен даг чохь шад бина цунах тешаш хилар, и АллахӀ Дала бен, субхьанаху ва таӀала, хьуна тӀебеана болу вон болх дӀа ца боккхий, дӀа ца ойий хууш хилар ду боху. Хьо оцу хууш хилар, оцу тешаш хилар суьртех хӀун ду хьуна аьлчи, أن يعلن المسلم هذه القناعة يوميا боху. Бусалба стага и ша тешаш волу хӀума хӀора денна гучудаккхар ду хьуна боху. Ӏуьйранна а, суьйранна а. Оцу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хилла долу суннатех дара хьуна боху. Абан ибн Ӏусман бохучо дийцина долу хьадис. Ӏусман ибн Ӏаффан вуй, кхоалгӀа халиф хилла волу. Цуьнан кӀант ву иза. ТабиӀинех лоруш ву иза, дуьххьара пайхамар сират юй, оцу пайхамар дахарх лаьцна яздинарг ву аьлла а ду иза. Мединатехь эмир хилла ву иза, хьаькам хилла ву иза цигахь. ТӀаккха тешаме а волуш, бусалба нахана юккъара уггар баккхийчу 10 Ӏилман дайшах хьахийначарна юкъара ву аьлла а ду и Абан ибн Ӏусман. Оцу Ӏусман ибн Ӏаффан кӀант ву аьлла ду иза. Цо элира боху: «سمعت عثمان بن عفان». Ай, Ӏусман ибн Ӏаффанас олуш хезира шена, ай, шен дас олуш хезира шена боху ду-кх и тӀаккха. «يقول», и вистхуьлуш волуш, цо дуьйцуш хезира шена: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من عبد», цхьа а лай ма вац, «يقول», олуш, «في صباح كل يوم», хӀора дийнан Ӏуьйранна, «ومساء كل ليلة», хӀора буьйсанна суьйранна олуш цхьа а лай ма вац, ай, Ӏуьйранна, суьйранна ахь алар. ХӀун ду и олуш дерг? «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم». И дешнаш олуш цхьа а лай хир вац боху. «ثلاث مرات», кхузза. Ӏуьйранна кхузза олу цо и дешнаш, суьйранна кхузза олу цо уьш. «فيضره شيء». ТӀаккха цуьнан цхьаьна хӀумано зе дийр долуш аьлла. ХӀара Тирмизи риваят ю, имам Тирмизис ялийна, Абу Даудс ялийна риваятехь, «فجأة بلاء», кхетар бац цуьнах аьлла цо, Ӏуьйранна, суьйранна цо и олуш и хилахь, цӀеххьана бала тӀебеана вон боху кхетар бац цуьнах аьлла ду цигахь. Ай, эцу стагана цхьа а вон хӀума хьаьрчар дац цунах тӀаккха. И дешнаш олуш и валахь, Ӏуьйранна, суьйранна кхузза-кхузза. ХӀинца дуьйцур ду вай. «وكان أبان», боху. И Абан вуй, и хьадис дийцина волу Ӏусман ибн Ӏаффан кӀант, «قد أصابه طرف فالج», боху. Цуьнан паралич юй, дегӀ сацар агӀо сецца, и болх хилла хилла цуьнан. ТӀаккха «فجعل الرجل ينظر إليه», боху. ТӀаккха иза ладугӀучарах хилла волу цхьа стаг цуьнан тӀехьоьжуш вара боху тӀаккха. И дешнаш аьлча, хӀумма ца хуьлу бохуш ву, а ша дуьхьал, масалан, агӀо сецца Ӏаш ву тӀаккха. Муха кхета веза те цунах аьлла, шекваьлла ву-кх важа тӀаккха. ТӀаккха цуьнан эцу Абанин тӀехьоьжуш Ӏаш вара боху и стаг тӀаккха. ТӀаккха «فقال له أبان», тӀаккха Абанас элира боху цуьнга: «ما تنظر, хьо хӀунда хьоьжу?» аьлла. «أما إن الحديث كما حدثتك». И хьадис ша хьоьга ма-дийццара ду хьуна, аьлла цо. «ولكني», кхечу Абу Дауд риваятехь муха аьлла, ша я шен дас эцу элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀуманна тӀехь пуьчча боьттина ма бацара хьуна, аьлла цо. ТӀаккха хӀокхузахь ма-аьллара, ай, бакъдолуш, шена и хьан ма-хаззара, ша хьоьга аьлла ду хьуна иза. ولكني, делахь, аьлла цо, لم أقله يومئذ. ХӀара шен агӀо сацар лазар шена кхетачу денахь ша и ала висина вара, аьлла цо. Ша иза денахь аьлла дацара иза, вукху Абу Дауд риваятехь, ша оцу денахь оьгӀазваханара, аьлла цо. Цхьана хӀуманна оьгӀазвахана хилла ша, فنسيت, ша дицдинера, аьлла цо. ليمضي الله علي قدره. Дала субхьанаху ва таӀала шена тӀехь шен язйина хилла йолу кхел, шена тӀехь и чекхъяккхархьама, оцу дене алаза висина вара ша, тӀаккхийтина шех, аьлла цо иза. بسم الله الذي, оцу АллахӀ Делан цӀарца бохург ду иза. لا يضر مع اسمه, шен цӀарций цхьа а хӀумано, شيء في الأرض ولا في السماء. Лаьтта букъа тӀехь я стигланахь, цуьнан цӀарций цхьана а хӀумано зе дийр доцуш хилла волу АллахӀан цӀарца ларло со боху маьӀна ду цуьнан. Ай, АллахӀ Деле хьо ларвар доьхуш ду ахьа, лаьтта букъа тӀехь хила йиш йолуш долу хьайна вон хӀуманах, стигалара хьайна тӀе охьада йиш йолуш долу вон хӀуманах а. بسم الله الذي, АллахӀ Делан цӀарца, иштта хилла волу, لا يضر, зене ца хуьлуш, مع اسمه, шен цӀарций, شيء, хӀумма, في الأرض, лаьтта тӀехь, ولا في السماء, я стигланахь, وهو السميع العليم. И ву хьуна, ай, и АллахӀ ву хьуна, тӀех сов хезаш верг а, шен лайно, шеца ша ларвар доьхучу хенахь, шега доӀа дечу хенахь, шега кхойкхучу хенахь, العليم, тӀех сов хууш верг ву хьуна иза. Массо а хӀума, оцу шен лайца дерг а, лаьтта букъа тӀехь, стигалахь мел дерг, ша дерриге тӀех сов хууш хилла волу АллахӀ Дела ву хьуна иза, боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха имам Къуртубис оцу хьадисан хьокъехь дуьйхьна аьлла цо: هذا خبر صحيح. И хабар чӀогӀа нийса хабар ду шуна, аьлла цо. Ай, сецна ду шуна иза, бух болуш ду шуна иза. وقول صادق, бакъ аьлла дош ду хьуна иза. علمناه, тхуна довзна хьуна и, боху цо. Ай, шена хаа хиъна хьуна иза. دليلا وتجربة, аьлла цо. Цуьнан бухций довзна хьуна шена иза, шена тӀехь ша иза ерций довзна хьуна шена иза, аьлла цо. Ша и хезначул тӀехьа цуьнций болх беш вара, боху цо. Ай, и хьадис шена хезначул тӀехьа даима олуш вара ша иза. Цкъа а шена цхьана а хӀумано зе ца динера шена, боху. Ша и дитталц. ТӀаккха дуьйхьна шена, Ӏакъраб олу цунах, гӀамар аренашкахь лелаш йолу, тӀехьа цхьа цӀоганца дӀовш тухуш йолу гезг ю иза, скорпион олу цунах, нохчийн маттахь цуьнан цӀе ца хаьа суна. بالمدينة, Мединатехь волуш, ليلا, буьйсанна шена оцу Ӏакърабо катуьйгӀира, боху. ТӀаккха ша ойла йира, боху. ТӀаккха ша ойла йинчунна шена дагадеара, ша и дицдиний, и дешнаш ала, ша и дицдинчул тӀаьхьа бен шена и ца хилла хиира шена, боху. Цул хьалха ша и олуш лардеш хьавогӀуш хенахь, цхьа а зе хӀума шех хьакха ца деллера, боху цо. ТӀаккха муаллифо боху: فالذي يواظب على هذا الدعاء. И доӀа лардеш волуш волу стаг, боху, и вай ма-аллара, لا يضره شيء بإذن الله. АллахӀ Делан пурбанций цхьа а хӀума зене хир ма дац хьуна цуьнан, وهو في الوقت نفسه, и олуш волу заман чохь гучудоккхуш ву хьуна и, боху. Шен АллахӀ Делах чӀогӀа цӀена хила долуш долу шен дега тешар дуй, и гучудоккхуш ву хьуна иза. ТӀаккха и Абан ибн Ӏусман бохучо, Дала къинхетам бойла цунах, оцу Ӏусман кӀант, шена и агӀо сацар лазар кхетар билгал до цо, боху, шена и дешнаш оцу денахь ала дицдар хиларций. ТӀаккха цундела и гӀуно доккха хила долуш долу, и сийлахь хила долуш долу и суннат лардан гӀортийла вай, боху. Оцу суннатций вай догӀмаш лардийр ду вай, вай синош лардийр ду вай. ТӀаккха АллахӀ Делаца вай болуш болу дегатешам вай динна нисдеш, карладоккхуш хир ду вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала субхьанаху ва таӀала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.